Thobela ntate ka kapa le ntate Moremi ka mo pitšeng tše kgolo. Wa bolelang mo ke Matlala Bridget le Matlala Emmanuel ka mo Libati. Ntate ka kapa le ntate Moremi, re na le mathata ka mo lapeng. Mathata a napang leng gore a re hloba boroko ke mathata a re hlakanang le ona, mathata a mahu a leng gore a hlaga ka mo gae. Mathata a mahu a hlagang ka mo gae ke mathata a leng gore a re makatša ntate ka kapa le ntate Moremi. Re bona ile gore o ka re a go tshwane le metseng e mengwe. Go bile gwa ba le mahu a leng gore a ba gona before ga a re dirileng gore re emelele, mara ona a ile a ba kaone ka lebaka la gore re ile ra ba ra lebala gore kana lehu le a ba gona ka lapeng. So tabe re dirileng gore re be re kgopele thušo mo pitšeng tše kgolo ke taba ya mahu a leng gore a latelana ka mengwaga ka mo lapeng la ga borena. Ke yona tabe e dirang gore re feleletše le gore re bona o ka re mathata a rena a tshwane le ya batho ba bangwe. Re bile le lehu ka 2013, ra ba le lehu ka 2014, ra ba le lehu ka 2015, ra ba le lehu ka 2018, ra ba le lehu ka 2019, ra ba le lehu ka 2020, ra ba le lehu ka 2021, ra ba le lehu ka 2022, ra ba le lehu ngwago ka 2024. So re ile ge re thoma re lebelela ra bona gore mahu a re gane lehu le gona ka lapeng, mara go tshwana le a tatelano e leng gore a re be ra lebalanyana ka lehu, a se lehu fela ntate ka kapa le ntate Moremi. So ge re le ka re a tšwa mohlomongwe re a mothong ba no re botša gore mahu a leng ka mogare ga lapa le e sa le a mantši. So ntho e dirang gore re feleletše re emelela re itla mo pitšeng tše kgolo re nyaka thušo ke ka lebaka la gore re tšhogile, re dula ka letšhogo gore a re sa tseba gore ke mang wa latelang go sasa. A re gane ntho ba reng ke lehu e gona ba re ke ngwetša malapa, mara a diragalang ka mo lapeng le a se mahu a leng gore a tlwaelegile ka lebaka la gore gore re ba le lehu ngwaga ka ngwaga re khutše go tshwana le batho ba bangwe. Ke a leboga.